сақалыт ұллақ, сақалыт ұннақ, сақат елеуіне дүн еннегер оларар көрәтшілер бетігер бүкі өкінінен. Эфирге сақа сатаватаға соқтары. Аспыт тарыға бігігі квартира ремонтын туғынан кәпсе пипит онуға дизайнер Екатерина Николаева бұл ремонт қайтақ бара тұрарын туғынан кәпсе әбітен, онтан бүгін де селіге сетен, икістен бұл диаға кәлеммет ремонт қайтақ бар бұтын туғынан бүгінгі эпир бітігер кәпсе әбіт. Екатерина үйте күнінен? Үйте күнінен? Білігін кәпсе тейбетен бұл кухнятан асагалык пом багарабын онука бу ийне төгөнүй онна же манна төгөлбө каразетка турда мебель ханан туруктагы олтуунан көрөчүлөр битигер анан сырдатыкка бие кухня вот 13 квадраттак бул булана 12 розетка ден актым хэп кухня турупут тоо онна кэлбэх кир буллахытына бу розеткалар бу булана по техническому дизайну Хазбиди кухонный прибор ганам ут хэп. Бу, например, була на тока микроволновкага, духовкага, плитага. Ол була на для датчика утечки газа, бутишкага не курдык хэп. Ол хазбиди техника барта туспа розеткалах болар. Бу була на фартук зоната, манна була на заказчиктар раз чайник, ин холбохтар нэп онна анам ут. Сегодня мебель был канан трухтагай, Екатерина. По проекту бие кухня от манны болу таха, бие була на бу утро көрін тұрдақы манны тұрауыд. Бу манна була на биеға пенал бар болар, улахан. Бу манна була на бу микроволновка бұд, духовка бұд бар болар. Бу түтер биеға плита бұд, дальше посудомойка бұд, онна мойка бұд. Онна ол газовай котелок истер пенал бар болу таха. Сеп, Антон, где бу кухняға краска тұр қанны үн туханны бұд? Бие була на дулюкс, манны спокойный серый, на вас спокойных тонах краска тут. Антон, где бу эркинигер хайдах мебель турар Екатерина, он на холодильник канан турар болохтагы, мести та канан бары. Ага, по проекту не была на бега холодильник турохтах, он на манник крахевай пенал бар болохтах с подсветкой. Холодильник утожай кэрэн турар, он на брин мебель кэрэн турохтар, но уже турохтахтар. Сегодня же был холодильник, который вместит нен, когда допустим я уже имею ус лампа, какие грязь пяти. И тебе была на был холодильник зона так ходит полный канадян, то есть по осветительный прибор то работает. Хазбиди зона была на то есть по осветительный прибор да по стол идет игер, рабочий зона идет игер, он был холодильник идет игер. Антон, же бу лампа вот он асвет берие, эми кардирен турардак бит, ага, ну лампа вот атан эми катылыкка, Ага, он на тебе сюда тарибу, кас квадрат иенге она мутил. Була на магнитной трековой системе тем болар. У кине була на погонный метр на натуланар хэп, тэхэ бар ухунка на кхэп, тэхэ бар кылгаска на кхэп. Он на дипсиен бу асетичный прибор на тэхэ бар тарору кхэп. Бу ван калара ылывалар, тэхэ бар ады кхэп, он на тэхэ бар кхэ бар ири кхэп тэхэ куртып. Ол хэм сырда тара, тэн, тэхэ бай илэр биттэн зависит. Антон, нючылы айтак бітне бу натяжной потолок тардылла илігіне бу лампаны илэр ордукту, бейтер тардыллар кемегер мандык лампаны илэр ордукту. Тэхэ бай электрикадан оралар, ол кэттэн натяжной потолок кэттэ тэнгэ илэндэр, натяжной потолок оратчалар. Сен онтон кухняға жа маннык сорох жаннар улаған люстеріне еңіні елдарды білігін ондық мода ду, бейтер маннык кракай лампаларынан хэп болырды. Та білігін больше маннык зонирван оратылар хэп. Остол үдетер бір бар болар, маннык ұйынан тұрар, онтон рабочий зона маннык арағы магнитик трекойдар елдерлер, ситовой линиялар елдерлер. Онтон арас-арас бар болады, олген маннык зонирван оратып интергенетик көстер. Екатерина, Антон, где манна вытяжка вот канан турари, он на ары уратыдык оңыр бутеви кетти? Бихала проект, нам была на манна плита бар болта, газовай. Олы дүтігер биха вытяжкалах болар болар кетти. Оно біле урут гофра ахачи кухонна үдінден. Оны бол батын кында бихе бол трасса для вытяжки белемне айппит, оны натяжной идетнен кисе айппит. Оны закачитар бит келелер, кухня тороролар, оны просто манна холбан келелер. Она эстетичный костер. Тогда она гофра трасса и костер от нее крутого. Сеп, ага, салгы, если манна, тугу эбене тенге те Екатерина? Бу кухня ремонгар? Там...
Мандык интересный скабы инхага ставтер, например, бу мандык подсветкалах, стеклянный тухтах, блин, мельный компания уже он рулгает дербу кухни хэп, ровно по проекту курду полхта, но хатраги мельный уже берем болар, чебай, хатанахта, ровно мандык. Он уже все бир интересный день, бу отхол бурбут, бу электроприбор дарбит, Каравиттерчи эмнери. Дээнэн бартынан бэхэ улана хара фурнитурынан талбыппыт. Розеткалар, выключателлер арбол баха ан тутахтара, даже осветительный прибор дарбыт, санузелга, полтинсус житит быт, сместитит быт, эйн барта харанлах по дизайну, по стилю барастынкана. Сэп салгы көрөчүлөр битигер анамыт, аны кири сыннянар сиригер, онна утер коска барабыт. Зал онна бу утер кос гидге туралар дейм. Онна ме эремен кайуе бүппүте. Ол дейке хардылыбыт. Екатерина онолха дейм. Төхө еннягай бу зал бұд, онна утер кос бұд. Зал бұд, онна утер кос бұд кулана дейеха. Апрей кудрин әттен, дейеха. Тараболарын. Так, технический дизайн амандык бартын кардырабыт. Дейка хайгиннаган. Хеблин бу манна гэлэн тұралыт хэ. Утер кос бұд кулана почти хэбби бир квадраттах. Вот, манна курдук. Хеблин бу зона гэлэн тұралыт. Манан боллағына? Стеклянная перегородка, ага, стеклянная перегородка бар болар. По проекту, чтобы утер, он на гостиной зоны ангардыгы пулази. Он на бут утер сырдык кинота киндинга на бие стеклянная перегородка. Он бут манны курдук. Кинота хим бир дзева керектах пулази. Олен. Антон, дзе бул зал бут утер кыргер кирдах бутне манна мия олус керах севиллях люстрейн антурар. Нуха, где бу уоту тардарга тух санкилер. Люстра тух тетан. Люстра, тон подвесной люстра не было. Он на было не и китутен того зонага, он на диване бутер амея магиметрия гайдер бутхэп. Он на тон бу традиционно лах бутхэп телевизорга, он амея подсветка лах. Например, бу из уота арантах бутна бура халар. Он на телевизор кихай инкарадургер, бура уоту на сабдатан телевизор корректа хэпа. Тан мен электрикалах. Онда же эремөнүтү багалак жандар бу мебелдерин эрде ылалара наадалах туу бийтер эремөнү бүтүнкөнүттөн ылар ордупту. Мен түрдө кунда же бу телевизори кайуя бастыкындан келген. Ага, телевизор уже алыптыра. Техникалары эме уже келен туралар дейк. Мүмкүн кухня холодильник бут келен турар, духовка дейинди. Дизайн проектынан уже эрдеттен ылыктырын хэп. Бир размердерин эң бартын күрөбүт хэп. Жанр это, например, помните, скидка им была на это электронная размер. Например, диван 2 метра лях был он хэп, и не укупит. То батынка на две порты указывает. Он ухаджа, бу зал бутыр курдапутня эми от тардылан, бу выключателя, реген барыта орынан нугар меситигар тураллар, он уха манна кастука же бу колбору урут. Манна ончика розетка бар. Бо розеткалар бу бехаулана тохана мутара. Манна будущем ёлка торорохтахтар хэ. Она ёлка гирлянда тыгар инген ана мута. Бу булан телевизорка. Эй, диван олар онлар тонзирайт аналар гэр. Может, таршир ин урухтар аген ана мута. Бу розетка, например, хэ. То телевизор зона тэргенитер хастана розетка бар. Онна бу розеткалар беха манна рабочий зона бар бухтах стол. Олана образор бар. Ну, тэн интерят аналар. Тан же бу эми олус интересней. Ага, бул лана тох. Мына рабочий зона бар болар дегендей. Аны акционары бул лана 3D панель илбит. 3D панель бул лана материалы кайдак бар өңүнөн краскаланар. Дегенен маган бул лади, аны бихе бу стенени кытыры бир өңүнөн краскалабыт. Ну, крахабайды кастыр. Ага. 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 Деп, онна же бу мен турар бестебинен манан сабыр болуктар мемлекеттен. Деп, манна көрдүрүккө. Онтон же орон турар местетигер эми от хайыя тардылдыбыт. Ага. Бу лампалар тектен аталат. Бу лана прикроватная брадин аттага. Бу манан холбонор, утярдан мен например книга янагтарын барыктары же. Олананан 2 түттөн оор болуп. Бу мындай тука олар яр холодный болон хэп, теплый болон хэп.
Онна үйхайдер точны руны дитер бра. Я онтан ти үйхай турар бүгілчаталар туққа анамыттары. Аха, бұр резеткалар бұллағана. Аха, бұл анна кондиционер бар болықтақ. Ол кондиционерге хайапыт, онна бұл түтігер гирлянда. Түнірке гирлянды илықтарына резетка күрдәу әдімдергені әдетін хайапыт. Бұл анна бұл. Аха, бұл анна бұл. Бұл анна бұл ана мебелеш бұл бар болықтақ. Ами хакастаптыра мебелешіттірінгі для декорирования под дерево. Онна бұл ана металлический профильдер, ами декор күрдік оңар бұл бұл. Оны беге жүкускай бітігер, маңынық люстралар қанынық бағар, бұл электрикені атылыр мағынырға бағалары туай көтеріне. Әбітер сақастанды ұллақ бітінері елі бітті. Бұл ана зағашыттар бұл бігіне қорыттан бұттыр әп. Қорыққа бұл мүніттір доступи бағылар, люстралар бұл, магендай трекойдар бұл, әмей бағылар әп. Но хорық сақашықтар дұқтан қақастайчылар. Атын сайтырдың чіпчей қостуға ме мүніттірі қатчаларын қарыстағырылар ең әме әбдеттен қайылар. Тоно пожеланияларын әдәтшілер. Антон, де бұл ұтыер қос бұд бір әркенігер көрдіп бұдіне, манна ан туралы бұд, оны кейі тұта бәлеті көрбәтчі. Олыс интересіне де бұл аңынан манна гардеробынайға кейірі қосепті. Оны бұл аң бәйе оңға көту бейтір мағынырға тұланарды. Бұл аң бұллағына скрытай дүвер ден аттақ, мағынырға атыланар әп. Кене бұллағына ұрытыта ден наричнега хоу, хайен әп, разу естенені біргін амындық. Көстіпәтін толин скрытай ден аттақ бұллағы. Білген хамай популярнай, қорыққа ремон оғырачылар мүндігі тұрғырдырылдыр, әлбақта тұрғырдырылдыр. Қорыққа әлбақ Екатерина, онтан же аспытқа беге береге ұста келер бітіге мостаптың оңырағы жалары тәжі кварц винилден. Онуға же бұл қариялы бұқұрдық ұрбұттара квартираны өсте тұпсары ронна кергетерді. Аха, жоғарып көстер бұл бітті. Кварц винил, бұл все квартиры елочкай ғыдар. Онуға бұл ағыр серге, онна бұл залға атын-атынды ұрылар деніп кімде? Қайсы қата? Девет бұллағына неправильный ғоз формалақ бұллағы прямоугольный квадратный болбадық. Олен оны ұчыртан бе бұллағына ол план болың ұрбұп бұд. Асығы кеп сәйтім де, ұрығына ол оның қаяндар бұл үләйттір бұл ұмырдықтыра. Например, бейбілі мұндан жәуетте мұнды кітар, онтың кухниндан ағаландыр мұнды Дюрополимерный плинтус по всей квартире или петхе, маган энга стенены уна мостана арарыргана. Оны краскалавы күтту бейтер бейте әңінен барбыт? А, бұл бәтін әңінен барбыт маған. Оны білген маннық плинтустар модаға барларда? Краскаланар плинтустар бағалар, плинтустар аға бар, микроплинтус деген бар, теневой плинтус деген бар. Онда қасымның бейхал қорыққа бұл мандық дюрополимерный плинтустары талалар. Онда қорықтар стені үнгідірек елге қарасылаған кәлдір. Сәп, асалғы жа суынар қоспытын көрдірі бүйт. Аспытқа берегісті кәдер бітігер манына ме өремен болы тұрар әді. Білігін қайу е селігі сетен, таңыз суыр мастына бұт керен тұрар, барыта бүйт, ұрағыр бүйт. Онуға жа манына өңмөтін еме Екатерина олыс білінгі кәмінге тұрен бол бұт өңіне кафелері сұрақтар бүттенде. Атын ровно по проекту күрдік бол бұт. Асықа петемде ванны түтін беға акцентный плитка оған бұт бұт. Ордық қарыңа. Плитка өз бейінен дегенін под бетон. Оны бері бұсырдік, бері қарыңа ойнақ. Оны фурнитура өт әме оның жақ қарыңа. Күрдік бол бұт. Стиральный машиналарын әме серебірінде әме бұттыр, как по проекту. Барыта отчығына мебел онына бұл мұста, істене, бейбелергер үңдірінен жөрелер болақтар әді? Аха, жөрелесіндер кіна ұндық оңырын бөліптен зықашыттыр ұндық ұлыптыр. Онтан бұрайты көрдік бүдіне манна серкілі бүд арғы түкінігі бүд, онтан үлі көрдік бүдіне квадрат бүд. Аха, немножко олардан еріп бүд, олеген насу стену ванны кеңетерден болып бұда. Олеген прямоугольный тұрылып бұд.
отчетугар эремен береметигер эме бу визуализацияга көстөрнөр уларды кайып боллага же. Таха, кара-кара хингер улар ялар келерлер. Мушта ремонт булади, ремонт хингер кахан бар, караки тогара нюанстарда, аны күтүк хингер улар ялар тыксалар. Сепхан тонче бу отчетугар кирдек бүтне эме саңгыз ялбыт салганар, эме же олус чүгөй өмнөр плиткалары ийип кет. Манолланы биха хозяйственный шкаф бар болот, үйдегер. Онда счетчиктерге доступ болгон болот. Жандарга кимдерге удобный болгон кына, көрдүңөр кына. Онда эме көрүлгүт күптүк фурнитура бар да хара. Туалет бут кнопката, гигиенический душ бут. Квартирага бартын барыстын кына. Екатерина Антонже, бу квартира бут билигин. Кирер, кирер, тура бутчи, перехожай бут. Ага, манна баллагана эми үйе икки лампала гону. Бу төхө квадрат эннях местени сырдатары бу лампа. То бу манна иккини тура бутти, бихе перехожай бут баллана, бирен кыз квадраттаган эти. Бихе перехожай бут баллана, он икки квадратта хэп. Онно бу икки магнитный трековый биттит. Он дыка вот хэн хрдык ти, дыртык кэстер. Онно ол кирги зонава бихе споту гене илбит. Чашка куртуктар, ол үйс спот сезонага кири зонатар именно сеп болуулар хэп. Онна бу манна зеркал с подсветкой бар болуқтақ хэп. Бұты тер күртахана. Ол подсветката ме күрдік асышене бері бұлайды сырдік ұрыр. Сю стену болуқтақ. Вот бу әлбеттен электрилерін білен мәйбіт. Мәкеден үлімдер ара. Екатерина Антонже, аспыққа ұстар бүтігер краска утын бирер қосса бұт дейін әппітінде, ондан же екістен әме бұл сатылылан тұрар болуға дей. Екеті хатылылықта, ұта екеті хатыр достатышны краска. Амбастан бұл моста тәлгененініне, ондан моста тәлген бітін кәдді. Ондан же бұл квартира бұт үрдітін қаған тарттарар ордығы үйде. Оно черновой работалар бит тахтарына уже хайынлар. То черновой үлегендер келен беленмейлер, ол кетін бидарен хағана, бидары аяқ бірхен қабыдан кеттен келен тұрарландыр. Надежный патолог. Дәдеш айши работа күрдік болар болды айде. Опсайынан маңнық беғанча квадрат еннәк квартираға ермон қасы ебарары? Икі күрдік оңырдық бұғалақ хәп. Тошына кінгерен әйтан әтпәтпін, но икі күрдік. Әсі әрді бітті бейінен мүмір. Февраль ортутын кәнеттен бүйті қытағады. Заказшыдар бүт әтті ұлымдар күлістерін үлейін ұжы келенді. Олар ұқтақтыр ұжы жәдірер. Антон жа, бәйен көрігер жәм ән дизайның бұл жыңнақты оңғылы бұтын кәнеттен көрдік көнем төсіп бітті ғанадың. Тұмен көрігінен бартын па дизайны оңғылдықтыр әп ремону. Тұқтаны олары ғоқ. Кроме зеркала, где я кундук хэп. А так моста быт, стены быт, энгер, электрика быт. И на мах барта по техническому дизайну бар бутон кундук бар быт. Чебай. Бу джон олорорн квартира тын, джети, руйдан, ремоннатан берергет керахсе биллэг. Онуға эрдеттен бу манна ким олорорн эме билеқтын нада болуды. Я заказчик, так что я была дедом. Он на техническое задание то утрал анкета, бросали какие-то хана. Он анкета каз какие олорохтары, каз тастары, каз даже уростары на риллер хэ, чтобы бегали мебельры, не ин мадык. Хэткет урорту бит кана, уростары гар барсар кана. Каз какие бары ночотан, каз оран надо дын, каз пос надо дын, дьявы курдук бартын ол анкета ага риллер. Он беге бартын то техническое дизайн батарабыт, картарабыт дьявы курдук. Екатерина, Антон же ремонтанын бағалақ жоңыңы кылғысық үссі туық сүйбені оны бағанағын етең әтей? Таасқа бетім күрдіға мен техническі дизайн проекта қаянда заказтан дейбін. Топа сөйімі опыты дәбін әп. Техническі дизайн бар бұлағына жоңыр төбелері өйтсі бат. Бен, например, розеткаларымын қанын тұрыры бұын әне күрдіп. Вопросы тақсалаттыр бұл әді. Тоғар переполнировка даже бар бұл ана. Оны әме бұртын проекті көрдірі бүт. Оны әже үліхеттер бұртын білелдер бұл әді. Тоқта сұйға тақсы бат, төбе өрді тақсы бат, қатшы барамма дейіндегі көрдік әп. Бұманды көрдік проекті бұртын көрдірі бүт. Екатерина, бүгін ән үліған көрімет сүргәвет көтегілінне. Күрдікті дағыны бейгі кәкке бітегер маңдық дизайнердар. Оны дизайнер иделі ақ жонлар бар боланнар.
Иге манлык кыргыбай желер колоро бут, аябыт тутабыт, онна бу кихи хама хиннер хире боллага жей, хаманна каяндаган сырдык болоктак, элбе оттак болоктак. Онна же бу квартира колорон кихи үшөйдүк утуяктак, суунан таранан олоостун айынныктак боллага жей. Хай Екатерина, эмбегиңизге уруйдургун себилүгүнжи. Ага, уруйдугун. Тогардах бүтөн уруйдугун. Дизайнердер хин бир мага мындык товара талаандыктар болуп ажы. Ол хин дизайнер үлөдүн талах бүт. Мына көрдүк аха. Сеп Екатерина, эниктин даганы эн оңорбут квартиралардын бийги бири битигер, онда көрөчүлөр битигер, анан бирдер болуп бүт. Өр барарды, икки ибыга оңголлар бастан же маннык диске уруйдан баран бу олокка киллерер денеме бейте туспа нүчөлө така процесс боллага же. Екатерина биги бериптигер кыттыбкар мактанабыт. Эсте даганы ая тутам жону жели онна үрдерит. Манан сакастава тага сокта хары бүгүнгү үлөтүн түмүктүр көрсөк кадери этеңге болуң сылас сырдык уяга олорун жологолого тутуң.